Di gay unang pu tangkad gay ka sik mu. Sik mu. Kantay. Jadi kapagaku niya. Ya, manga penonton man mungkin. Sige, siya. Tingnan ko si Sek mo. Kapas bagin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قبل كل شيء أقدم لكم تحية الإسلام، وهي تحية من أهل الجنة، كما أنطق لكم: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kagina ka maitu manga pagali ku sia kanu agama Islam, nia tanu man kanu pakaragian tanu, makineg tanu sa uman magabi, oras alas 11. Apia ya nin bu buntal i pamakadsasaliwa su manga ulama tanu. Na kagina ka maitu na nia tanu man su manga pagali tanu a pebbatik, ipemutaba'a nin i nia a page. Kagina ka maitu na supeg-supeg kanu, mayu kanu supeg kagina megan nami sa mana edsuan i pakaragian a nia. Uway. Ugaid na bagu intu kaedsuan na nggan tanu muna sa kapamukat kanu paraman nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, da ba intu makanggula lun nia bu di tabia na si Al-Sheikh Sulaiman Abdullah Sham. Nia a mama na isa i nia kanu wata tanu, wata nu Bangsamoro, kapapantagan a mulid sekanin sia sa Jami'atu Mu'ta Al-Urdun. Kagina ka maitu Sheikh, na leka i baya-baya, san sa leka su microphone. فليتفضل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حم. والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة. إنا أنزلناه في ليلة إنا كنا منذرين. إنا كنا منذرين. فيها يفرق كل أمر حكيم. أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين. رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم. Kagina ka maitu manga pagali ku sia kanu agama Islam, tu ba man su kinabatia kanu paraman nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina ka maitu na pedsasaumanan nami su manga taw a pebbatig kanu nia a page, nia a programa, na malu-malu ren sa mana, edsuan nami ren sa mana i pakaragian a nia. Nia makanggulalan na si Fadilatul Sheikh Ali Fandaupan Buzal, isa i nia a mama a murid sia sa Jami'atu Mu'ta, kapapantagan na nia nin kursu na Kulliyatu Shariah, Al-Fiqhu wa Usuluh. Kagina ka maitu Sheikh na pinambaya-baya ka sa mana, san sa leka su microphone. فليتفضل. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي زين الشهور برمضان وأودع فيه عظيم كرمه وواسع الغفران، وخص عباده المؤمنين بليلة القدر من سائر الأزمان. وأصلي وأسلم على النبي من عدنان وعلى آله وأصحابه وتابعيهم في الهدى. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أيها الإخوة الأخيار، ويا أيتها الأخوات الفاضلات، واليوم نحن في الأيام الغالية، وهي أيام العشر الأواخر من هذا الشهر المبارك. أيام جعلها الله تبارك وتعالى فرصة للعباد ليدركوا بها الدرجات العالية عنده، وينالوا بها خيري الدنيا والآخرة، وهي تدخل وتبدأ بغروب شمس يوم 20 من رمضان. فعلينا أحبتي في الله أن نعظم جهودنا في هذه الأيام المباركة اقتداء بنبينا مصطفى صلى الله عليه وسلم، وهو الذي قد غفر الله له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. Manga lusud ku sa tian, babay mama, a tanan den pakapanuliman pakailay sa kanu nia ba a video, nia ba a muhadara. Ya paganay sia na di masupama i kasela na kapanginsalamatan, kapanginsukuran Ta'ala, Mahasuti a mapulu a masela pinakamataw. A dala den pagidsan nin sa kataw. Ya ka pemanambasi ka ya makua i aden makauna, aden makalawan, aden makabartik kanu kataw nin. Madakel i manga bungawan a kadsabapan a kadsukur-sukur u taw sa kanu Allahu Tabaraka wa Ta'ala. Umana bu ka bilangen u manusia udi na ulipen su manga limu a ibelangkap u Allahu Ta'ala sa lekanin, na apia bu su kalilay kanu manga limu na di den magaga, ya ka pan kapadsatimanen. Kaped den a limu a masela a inenggay sa lekitanu nu Allahu Tabaraka wa Ta'ala na nakasampay i manga umur tanu sa manga gay a nia a manga mapulu. Nia tanu sa gay a nia a ayyamul ghaliyah, aw al-ayyamul ghaliyah. Manga gay a manga mapulu, a nia den ba i pinakamapia kanu manga mangabi sa intiru na salgun. Na su al-ashrul awakhir min shahri Ramadan al-mubarak. Ya bantu pinakamapia amengka ya manga magabi kanu entire u manga magabi nu salagun na su sawati a mauli ren salangun sa kanu ulan-ulan a Ramadan. Nia tanu ba sa maya kapapantagan, u di aku nia galipat na nia tanu sa ika-21 sia sa Middle East a nia. Ya nin maana na linemedsu sa kagay i kagina, linemedsu i ashrul awakhir, udi na kagay. Linemurup su al-ashrul awakhir, ya maitu na su manga sawati a manga mauli, ya maana na al-ashrul awakhir a nia, na manga sawati a mauli den sa kanu ulan-ulan a Ramadan. Upama ka bagi-bagin i ulan-ulan a Ramadan, al-ashrul awail, su sawati a manga paganay remun, ikadua na al-ashr al-awasit, su sawati a patiluk. Ya entu daw na sawati a paganay, na gamanat sa 1 taman a 10. Ya manem daw na al-awasit, na gamanat sa ika-11 taman a ika-20. Ya manem al-ashr al-awakhir, na gamanat sa 21 taman a 29 udi na 30. Amengka matutup, makumplitu su ulan-ulan a Ramadan. Amengka maitu ba i kambagi-bagi lun na, entu ba i pinakamapia na su al-ashrul awakhir. Ya maitu na su manga sawati a mauli den. Nia tanu ba saguna. Ugaid a parti bu kanu manga bitiala a nakineg tanu paganay sa kanu manga pemamuhadara, sa maya takun ka Ramadan a nia na su 10 gay, gamanat sa 1 taman ika-10 na rahma, gamanat sa kanu ika-11, ika-21, ika-11 taman ika-20, gamanat sa ika-1 taman ika-10 na rahma kun. Iganat menem sa ika-11 taman ika-20 na maghfirah, gamanat menem sa ika-21 taman ika-29 udi na ika-30 na itqu minan nar, na entu na hadithun dhaif. Malubay a hadith. Dikena benal. Tig u manga ulama, especially kanu manga ulama nu hadith, dikena benal a rahma i 10 antu, maghfirah ika-20 antu, itqu minan nar ika-30 antu. Ya nin mana na dikena ba ya nin mana tig nilan i su Allahu Ta'ala ya nin bu kapagalimu sa kanu manga ulipen nin na limit bu sa iganat sa ika-1 taman a ika-10. Madakel i galumpakan antu bitiala manga nusus. Ika-1 den su hadith Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a napanudtul i Al-Imam Al-Bukhari kanu Sahih nin. Number a hadith a nia sa Sahih Al-Bukhari na ika-2766. Aya ba antu pidtalu nu Nabi, malugi i hadith a nia ugaid a puntu nin pegkuan ku a nia. ولله عتقاء من النار وذلك كل ليلة. Aden sa kanu Allahu Ta'ala i pemardika nin sa kanu manga ulipen nin bun kanu apuy sa naraka, sa kanu dalem u Ramadan, وذلك كل ليلة, entu ba na uman magabi. Na nakatsupak den sa bitiala antu a عتق من النار. Tinentu bu i عتق من النار ka gemanat sa ika-21 taman a ika-29, udi na ika-30. Sabap santu na entu a hadith antu a midtalu sa ya bu rahma na ika-1 taman a ika-10. Maghfirah menem su ika-11 taman a ika-20. عتق من النار menem su ika-21, maghfirah su ika-11 taman a ika-20, عتق من النار ika-21 taman a ika-30, na entu na malubay i bitiala. Dikena benal a su Allahu Ta'ala na ya nin bu ipagampun na iganat sa 11 taman a ika-20. Midakel su manga tau pedtawbat. Su Allahu Ta'ala na da limit a kapangampun nin. Apia ngin a waktu na mangampun su Allahu Ta'ala. Namba i aqidah nu Ahlus Sunnati wal Jamaah. Na su Allahu Ta'ala na da limit a dusa a pagampunen nin langun antu a da libubuk nin su kadtalu nu Allahu Tabaraka wa Ta'ala sa Surat Az-Zumar. قل لعبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Edtalu ka Muhammad sa kanu manga ulipen ku a nalema den, nawan den a inem sa kapagumbaya, kadtawbat nin i di silan tinipekan. Di silan mawa sa inem, di silan magwala ng pag-asa. Di silan mawa sa inem sa kanu limu nu Allahu Ta'ala. Ka sabenal-benal kanu Allahu Ta'ala na يغفر الذنوب جميعا. Entu den. إن الله يغفر، إن الله يغفر. Subay pan mikabagel nin ka inna na tawkid. الله na sigha ikhbariyah. إن الله يغفر، يغفر na fi'l mudari' يفيد الاستمرار. الذنوب na jam'u na dhanb. Si Al-Imam Ibn Al-Qayyim Al-Jawziyyah na entu pan gamabit i الذنوب sa Qur'an na ya murad san na manga kabair tig nin. Amengka sayyi'at na manga saghair a kadusan. Ya nin mana ya linabit nu Allahu Ta'ala nia. Entu ba i ilain ta na manga masla a dusa. إن الله يغفر الذنوب جميعا. Sabenal-benal kanu Allahu Ta'ala na pagampunen nin, mudari'. Di gapupus i kapangampun nu Allahu Ta'ala. Sige, sige, continue. Dhunub na jam'u na dhanb. Su manga masla pan a dusa tig i Al-Imam Ibn Al-Qayyim. جميعا tawkid. Ngin den na kadakel a manga muakkadat. Apia pan kapanakutu amengka tawbat su tau na maampun. Parti bu sa kadtalu nu Allahu Ta'ala sa Surat An-Nisa, a nakadua bian a labit, إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما. Sa Surat An-Nisa, u di aku galipat na ika-48 i ayat i Surat An-Nisa. Nakadua na labit sa Surat An-Nisa, ikadua antu na lumilu a ika-116. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. Sabenal-benal kanu Allahu Ta'ala di nin ampunen su kapanakutu salkanin. Na endu ya nin bu pagampunen na salakaw sa kapanakutu anan. U ilain gani a ayatan, i kapayagan nin na nakasupaka santu sa Surat Az-Zumar. Ka nia sa Surat Az-Zumar, tig nin langun a kadusan na ampunan nu Allahu Ta'ala. Innallaha yaghfiru dzunuba jami'a. Sabenar-benar kanu Allahu Ta'ala na bangampun kanu manga kapardusan. Innahu huwal ghafurur rahim, ka sabenar-benar kanu Allahu Ta'ala na Ghafur, pidtadtaban a kapangampun, pidtadtaban a kalimu, da den makalawan sa kalimu nin, da den pagidsan nin sa kakalimu endu kapangampun, ya kapanggarap kalawan. Nia sa Surat An-Nisa, di maampun i kapanakutu. Innallaha la yaghfiru an yushraka bihi. Sabenar-benar kanu kapanakutu a di ampunan nu Allahu Ta'ala. Sabenar-benar kanu Allahu Ta'ala di nin ampunan su kapanakutu sa lekanin. Wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Ya nin bu bagampunan na salakaw kanu kapanakutu anan. Parti sa nan a ayatan na ya kinatimu nu manga ulama lun, especially kanu manga ulama nu Ahlus Sunnati wal Jamaah. Na ya maana na ayatan anan na innallaha la yaghfiru an yushraka bih. Sabenar-benar kanu Allahu Ta'ala di nin ampunan su kapanakutu sa lekanin. Na amengka lu ka nasampenan matay sa kapanakutu antu, da ka makatawbat. Zamanan ku. Ya aqidah nu Ahlus Sunnati wal Jamaah, langun na dusa katawbatan apia kapanakutu. Ya maana na ayatan anan a di ampunan nu Allahu Ta'ala i kapanakutu. Na amengka lu ka nasampenan matay, amengka su taw a nanakutu ka nasampenan matay na da den makatawbat. Amengka ya nengka imaana sa ayatan anan a, innallaha la yaghfiru an yushraka bihi, di ba ampunan nu Kadnan su taw a pasasakutu. Di ampunan nu Allahu Ta'ala i kapanakutu lun, aw na madakel i manga mushrik kanu manga sahaba. Na panun antu katatawbat silan? Ya nin maana ampunan nu Allahu Ta'ala i kapanakutu amengka tawbat su taw. Aden kanu manga sahaba i mushrik paganay. Muslim. Guna pedtawbat, inampun nu Allahu Ta'ala. Ya maana na sabenar-benar su Allahu Ta'ala, di nin ampunan i kapanakutu lun. Na amengka lu ba nasampenan matay su taw. Amengka lu ka nasampenan matay, na di maampun entu ba a taw. Ya idsa endu ka besen mambu salakaw kanu kapanakutu, a lu ka ba kasampenan matay, makatawbat. Ya maana aqidah nu Ahlus Sunnah wal Jamaah na tig nilan langun-langun a kadusan a liu bu sa kapanakutu sa Allahu Ta'ala, ka lu ba kasampenan matay su taw peg-claim sa Muslim sekanin, a dikena nin menem inihalal intu a kadusan, na ya aqidah nu Ahlus Sunnah wal Jamaah, na imbalingan nilan kanu kababa nu kudu nu Allahu Ta'ala su entu ba a taw. Yurji'una ila tahti mashi'atillahi azza wa jal, wa in sha'a adzaba, wa in sha'a ghafara lahu wa afa anh. Mashyan ma'a zahiri qawlihi tabaraka wa ta'ala, wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Na ya bagampun nu Kadnan na salakaw sa kapanakutu antu. Zamana nami, basta sia matabu su taw matay sa kapanakutu na di maampunan. U tawbat na da problema. Ampunan nu Allahu Ta'ala u tawbat sa tidtu-tidtu. Maya upama menem ka su taw ka minatay sa isa ka pardusan a liu bun sa kapanakutu anan, na peg-claim bun sa Muslim, basta da nin bu ihalal i nan a kadusan, na Muslim pamun i taw anan kanu aqidah nu Ahlus Sunnah wal Jamaah. Muslim i taw anan, sambayangan, inggulalan lun, amengka matay na sambayangan, kafanan, inggulalan lun su penggulalan, ipenggulalan kanu taw Muslim a matay. Hukuman nin sa dunya, tig u Ahlus Sunnah wal Jamaah. Amma hukmuhu fil akhirah, na fahuwa tahta mashi'atillahi azza wa jal, kama qala Allahu ta'ala, wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Ina ka maitu na hadith anan a mimbitiala sa rahmah na natumpung bu ka 10,000, su maghfirah na 10,000, su itqu minan nar 10,000, dhaif. Ya mabagel a kadtalu, nia ba i pangingitag tanu, nia ba i kuan tanu, rahmah nu Allahu Ta'ala na di mapupus. Maitu bun su kapangampun nin. Namba i aqidah nu Ahlus Sunnah wal Jamaah, da tadtabu a kadusan, ampunan tanan nu Allahu Ta'ala, ya bu aden limit nin tawbat. Dua timan i limit nin. Ikaisa na amengka gemakel su bakelengan nu taw. Sakratal mauti. Innallaha yaqbalu taubata abdihi ma lam yugharghir. Sabenar-benar sa kanu Allahu Ta'ala na taliman nin pamun su katawbat u ulipen nin taman a di gemakel i bakelengan nin. U ya nengka katawbat i penggakel su bakelengan kanu kasakratal maut, na entu ba i di antu maampun. Ka si Firaun na mikumpurmi sa ya bun tidtu a Kadnan a pedsimban. Na su Allahu Ta'ala, guna ba mauma na inagurgur ba nin na migkumpurmi. قال آمنت أنه لا إله إلا آمنت به بنو إسرائيل. Surat Yunus. Guna ba mauma si Fir'aun na kinagud nu agat, kapidtikupa nu agat nilan, na ya nin nadtalu, آمنت أنه لا إله إلا آمنت به بنو إسرائيل. Tig i Fir'aun sa da man kadnan a dait a pedsimban, wajib a tabian na su kadnan nu manga Banu Israil, kadnan nila Musa. Na sabap sa ya nin kinuntul santu na penggakan su bakengan na da matalima i kadtaubat nin antu. Ikadua limit a kadtaubat na amaingka sia ren sa 100 nang, sia ren sa 100 nang kanu pedsadepan nin. إذا طلعت الشمس من مغربها, na di ren matalima su kadtaubat. Taman na makadtaubat pamun i taw a nia. Kagina ka maitu, na ya bu kapengganggan pedtaubat na di ta kasigu i kapagkapatay. Ka da pakatawi nu Allahu tabaraka wa ta'ala. Kagina ka maitu na kena anan i tidtu a sasabitian tanu, ya tanu bitian i tidtu na ashrul awakhir a nia. Paganay sia na paganay su ginawa ku. Langkap ren sa kanu langun nu a manga suled ku babay mama, sa enggan tanu sa importansia su nia ba a manga gay sa wati a nia a nasama udi na siu timan a nia sa kanu ulan-ulan a Ramadan. فعلينا أحبتي في الله أن نعظم جهودنا في هذه الأيام الغالية. Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pakaselan tanu, enggan tanu sa importansia, enggan tanu sa masela a kapamikal sa makaukit sa kanu kapagibadat sa Allahu Ta'ala, su nia a manga gay a nasama kanu Ramadan. Sa ingala na iling-iling tanu kanu Nabi tanu a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na u pakauma i manga maya ba a gay na tidtu ren a pamikalan nin, tidtu ren a pamikal-mikal sa simba. Inunta ka bu, tig u manga ulama, na وهو الذي قد غفر الله له ما تقدم من ذنبه. Inampun nu Allahu Ta'ala sa lekanin i kadusan nin a nauna endu nauli. Na tidtu pamun a pamikal. Sia kanu hadith a napanudtul i Al-Imam Al-Bukhari endu si Al-Imam Muslim kanu Sahih nin ba. Napanudtul, ya pidtalu nu Nabi a nakaukit kani Aisha, aw ya pidtalu ni Aisha a kaaden nu Nabi. Na tig i Aisha, كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر شد مئزره وأحيا ليله وأيقظ أهله. Sia kanu riwaya ni Ali na إذا دخل العشر الأواخر. Ugaid sia kanu riwaya ni Aisha na إذا دخل العشر. كان النبي, ya kaaden u Nabi, tig i Aisha, kana. Ya tig u manga ulama nu lugha, na فعل من الأفعال الدال على الدوام. Isa ini a fi'il a ya nin pakatutulu na nia ren ba i tatap a pinggula nu Nabi uman mauma i Ramadan. Ka su Nabi na صام رسول الله صلى الله عليه وسلم تسع رمضانات. Kinapalipat sa puasa nin na ikadua lagun kanu hijrah, kinambakwit sa Madinah. Minatay sekanin kanu ika-11 na nakasiaw bu nakapuasa, na kanu intiru nu nakasiaw bu antu kinapuasa nin, na uman den gauma i maya ba a gay, sa wati bun den i masama sa Ramadan a nia, na tidtu ren, tig i Aisha, a pamikal, ikaisa sipat nin, tig i Aisha, na شد مئزره. Ya maana na شد مئزره na mirut sa pakut. Udi na nia ba a bitiala, tig u manga ulama, especially kanu manga ulama nu hadith, na sindil i nia sa kanu kapamikal nu Nabi. بمعنى اجتهد أو كناية عن اجتهاده صلى الله عليه وسلم، أو كناية على اجتهاده صلى الله عليه وسلم في العبادة. Isa ini a sindil sa kanu kapedsamikal u Nabi sallallahu ta'ala. Sa amengka maya ba i gauma i nia ba a gay, kinadtalu a nia sa maya, su Nabi na bagilut sa pakut, na ya nin ba entu maana, bitiala antu bagilut sa pakut udi na bagilut sa sabitan, na sindil intu tig u manga ulama sa kanu kabamikal u Nabi, sa ziyadatan ala adatihi sallallahu alaihi wasallam fi ghairihi. Entu Nabi a kabagel a simba nin kanu dikena Ramadan amengka pakauma i maya ba a timpu a tidtu a bagumanan nin, pedtakep-takep nin i kabagel a simba nin. Entu ba i maana na washadda mi'zarahu. Atawa ka washadda al-mi'zar, milut sa pakud. Na sindil intu sa kanu kabamikal nin, kapapedtaman-taman nin kanu ibadah. Ikadua, na innahu kinayatun an i'tizal alaihi wasallam an-nisa'a fi tilkal ayyam awil layali al-mubarakat liyatafarraga fil ibadati bi anwa'iha. Ikadua tig u manga ulama na sindil intu sa tangkan den pan gagalun nu Nabi su manga kaluma nin kanu nia ba a manga gabi, nia ba a manga gay. Sa dikena ba ya nin maana tig u manga ulama i ipaharam nin i kasumbak nin kani kaluma nin kanu manga gabi kanu nia ba. Pamakut, i ngala na kabamikal, na pedtangkan nin den pan gagalu. Entu pan tig u manga ulama ka milut i taw sa pakut aw na ya nin pakatutula kapedsabikal. Amengka beluag sa pakut aw na dikena pedsabikal intu. Na entu ba milut sa pakut su Nabi. Nia ba i ikaisa a sipat, tig i Aisha na shaddal mi'zar. Sia kanu riwaya ni Muslim na wajadda wa shaddal mi'zar. Wajadda, entu ba i wajadda bi ma'na ijtahada, ijtihadan kabira fil ibadah, ziyadatan ala adatihi sallallahu alaihi wasallam fi ghairi. Ikadua a sipat nin tig i Aisha na wa ahya lailahu. Su magabi nin. Ya maana na uyagen nin su magabi nin. Lailahu kullahu la yanam. Di pedtulug su Nabi sa nia ba a timpu sa kanu manga magabi. Pendiagaan nin. Di pedtulug taman sa mapita, di pedtulug taman sa kagkapita. Namba su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pendiaga-diaga. Pedtudayuk su Nabi sa kapenggalebek sa simba, kapedsambayang. Nia ba tig u manga ulama, wal ihya na la taqtasir bis salati faqat. Dikena tumpung bu sa ya penggulan sia na kapedsambayang bu. Upama ka pendiaga-diaga su taw sa kanu nia ba a magabi na dikena tumpung bu sa ya penggulan na kapedsambayang bu. Bal qad yakunu bi ibadat ukhra. Gapakay i manga simba salakaw i enggulan sia, kaped den su kadzikr, mana su katadem sa Allahu Ta'ala, namba su at-tasbih, kadtalu nengka sa subhanallah, kadtalu nengka sa la ilaha illallah, kadtalu nengka sa alhamdulillah, Allahu akbar, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, kaped intu kanu dzikr. Wa tilawatil Qur'an, kabatia sa kanu Qur'an. Kapembatia sa Qur'an. Pamikalan kanu nia ba. Mabitiala tanu ba sia sa sagera i kinatuna a Qur'an a nia. Was sadaqah. Na endu kaped pan a penggalebeken sia na, sia ba su kapanadaka, kapanganduli, kapakan sa sindul, su mategel i kapakan sa sindul, labi den sa inged. Balasan nu Allahu Ta'ala silan, manga mapia i niyat nilan. Na kaped intu kanu manga mapia a amal sa kanu nia ba a manga magabi. Ikatelu a sipat nu Nabi, tig i Aisha, ka aden amengka makauma i maya ba a manga magabi sa wata muna di masama ku Ramadan, qadha ahlah. Pukuan nin su manga pamilya nin, su manga kaluma nin, su manga wata nin, pakagaga den pedsambayang, pakagaga den pedtindeg kanu nia ba a magabi na pukuan nin. Entu ba su kadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya pan kadtalu ni Aisha radhiyallahu tabaraka wa ta'ala anha, kanu satiman a hadith a napanudtul ni Imam Muslim endu si Imam Tirmidhi, na tig nin kana Rasulullah sallallahu fil ashril awakhir ma la yajtahidu fi ghairihi. Ya kaaden nu Nabi, entu menem su kana. Ya kaaden nu Nabi, tig i Aisha, na tidtu a bamikal, tidtu a panaguntaman tig a Meranaw, sa endaw taman a gagaga nin kanu nia ba a manga magabi, al-ashrul awakhir a nia sa ma la yajtahidu fi ghairihi. Sa di nin intu ibamikal kanu salakaw a gay. Ya maana su kabamikal nu Nabi sia ba na di gailay kanu ped a gay i kabamikal, entu i kabamikal nin. Ya maana bida i kabamikal nu Nabi sia ba kanu nia ba a simba. Nia ba a manga oras. Al-Asqalani rahimahullahu tabaraka wa ta'ala na ya nin kadtalu na tig nin, wa fil hadithi al-hirsu ala mudawamatil qiyami fil ila al-hathi ala tajwidil khatimah. Ya tig nin na dalem sa hadith a nia, tig i Imam Ibnu Hajar, na pedsugu sa kapedtatap sa katindeg sa kanu nia ba a manga uras. Katindeg kanu ibadah, katindeg kanu kasimba, katahajjud, kabatia sa Qur'an, kadhikr, kadu'a. Wa isyara ila al-hath ala tajwidil khatimah. Endu isa i nia tig nin a sinias, tig i Imam Ibnu Hajar, sa ipedsugu pedtaman-taman sa endaw i taman a kapia nu kulimpusan. Nia ba al-ashrul awakhir a nia. Kagina ka maitu, akhil fadil, usi nafsi awwalan wa iyyak an nusari'a fi ightinami ayyamina hadhihi, la'allana la nahya linudrika Ramadanan akhar. La nahya linudrika Ramadan akhar. Usug ku sa tian, babay, mama, na pagusiatan ku muna i ginawa ku nia, endu seka sa layas tanu, endu edsisigi tanu, edsasakuya tanu sa kapanama-namal sa kanu nia ba makaukit kanu kanggalebek kanu manga simba sa Allahu Ta'ala, gemanat kanu katahajjud, bawang kanu kabatia sa kanu Qur'an, kandu'a, kadakel kandu'a sa Allahu Ta'ala, kadakel a kapangeni-ngeni sa Allahu Ta'ala. Aden nasisitan ka sa Allahu Ta'ala, pangeni ka sa Allahu Ta'ala. Si Urwa, isa kanu manga salafun salih, na endaw kena aden isa timpu kapedsambayang nilan na liniu i isa nia a mama. Isa ni Urwa, tig nin, anda nasisitan ka sa Allahu Ta'ala? Aw, tig nin, madakel i nasisita ku. Na tig nin, ka di ka pangeni. Saki, tig i Urwa, na apia timu sa pangenin ku sa Allahu Ta'ala. Pangeni ka sa Allahu Ta'ala. Da ka pedtututug, ndu'a ka. Madakel i nasisitan ka sa Allahu Ta'ala. Iberikan nengka, tig nin, kandu'a nengka kanu nia ba a kutika, nia ba a manga magabi. Da ka pegkumpiansa. Enduken, la'allaka la tahya fi amin akhar, aw fi Ramadanin akhar. Di nengka katawan ngin a mbibiag ka pun sa mauma nia a Ramadan. Wa kam minan nasi tajid mufritin fi hadhihil ayyam bil lahwi. Di bu pila, tig u manga ulama, sa kanu manga taw i matun nengka silan kanu nia ba a timpu a manga mufritin. Da manga di nengka gkailay kanilan i aden importante nu nia ba a manga gay. Mada ganggula, madigaw mana ulan. Papadtaren nian su nia a mapia a pedsagar. Inunta ka bu na su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nasugat-sugat sia nu hadith nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a napanudtul ni Imam Nasa'i kanu kitab nin a Hurairah, ya pidtalu nu Nabi, atakum shahru Ramadan. Nakauma salkanu su ulan-ulan a Ramadan. Shahrun mubarakun, ulan-ulan a babarakatan, na panu-panu na madakel a mapia. Tu i mana na mubarak na madakel a mapia. Faradallahu alaikum siyamahu, iniparadu, inipaliwat u Allahu Ta'ala salkanu i kapuasa lun. Tuftahu fihi abwabus sama, fihi abwabul jahim. Papintuan menem su manga bungawan nu naraka. Wa tughallu fihi maradatus shayatin. Ipedsangkali, ipelantay-lantay, ipedsangkali menem su manga saitan. Fihi lailatun khairun min shahr. Nia ba a magabi, tig u Nabi, nia ba sa ulan-ulan a Ramadan, ya den sia ba sa kamagabi a mas tinemu kanu 1000 a ulan-ulan. Ya mana nan tu, tig u manga ulama, khairun min alfi shahr. Sa kamagabi bun na ya tinemu sa 1000 ulan. Ya mana nan tu ba na al-amalu salih fiha na khairun min al-amal min alfi shahr. Hunaka Lailatul Qadr. So amal a mapia, kadsambayang, ka su kapedtun nu Lailatul Qadr sia ba sa Ramadan, udi na su kabatia nengka sa Qur'an, udi na su kadhikr nengka, kapanadem nengka sa Allahu Ta'ala, nakatabu sa kinatun na Lailatul Qadr, na mas tinemu intu ba kinadsambayang nengka antu a nakatabu sa Lailatul Qadr, kumingka a naka-1000 ulan a da lun su Lailatul Qadr. Entu ba i mana na Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, su magabi nu Lailatul Qadr na ya tinemu kumingka nu 1000 ulan. Amengka kumintan i 1000 ulan antu, na aden kanu manga ulama i midtalu sa pedsiken pegka-80 lagun i kauget antu ba 1000 ulan na. Aden ba midtalu sa 80 lagun sa paidu. Na ngin nan, aden sia taw a pegkasawat sa 80 lagun. Aden sia taw a naka-80 lagun a pedsimba bu. Dikena man kinagemaw na taw na pedsambayang. Aden pan san su kali midsambayang a 4 kataw nia pun nin. Aden pan san su kali pedsambayang a midsambayang a pebbayur-bayur bu. Ya pan maka-80 lagun antu. Aden pan sampai sa di pan pedsambayang. Ugaid na pebpuasa bun, penjaga pan sa Lailatul Qadr. Na tembu antu pamikalan taman sa tig u Nabi, "Faman hurima khairuha faqad hurim." Taw a pinasagad nin su kapamakot kanu entu ba a magabi, da nin pamikali. Bima'na, wa man yafutu hadhihil laila wa lam yuhyiha bil qiyami wa qira'ati faqad fat al khair al kathir alladhi lam yu'ad wa lam yu'awwad. Entain i taw a da nin pamikali ka midtutug tu, dikena ya naku kinadsambayang sa tahajjud, dikena ya naku kinabatia sa Qur'an ka ya pidtugan na salakaw kanu simba sa Allahu Ta'ala. Ya pidtunatub na kinandama, kinadzatu, kinadsugal. U di na ngin pan san a galebekan a kena simba sa Allahu Ta'ala. Na entain i taw a maitu ba, midtutugtug, midgiginigilan, midsimpu-simpu, midmamayung-mayung, mindadama-dama, midsasatu. Dikena ya naku minatia sa Qur'an, faqad hurima. Faqad hurim, bima'na huwal mahrum haqqan. Faqad fata khairal kathir alladhi lam yu'awwad wa lam yu'awwad. Lam yu'ad wa lam yu'awwad. Entain i taw a pinapanagad pamakot, aw na pinapanagad nin su mapia a di magaga mbalingan intu a mapia. Ka da den kambalingan antu, endaw den i kasagad a nia ba magabi a di den mbalingan sa leka tanu, di ka da den kambalingan nin. Upama ka magaus nengka i satiman antu a Ramadan a sumungked i kena den a nia, salakaw den. Upama ka saguna 1441 na 1442 intu ba sia sa Hijri. Lam yu'awwad, endu di nengka den magaga sa maambi. Aden antu a panambian ka da den. Endaw nengka kuan i kapanambi nengka u ni khairun min alfi shahr. Ya tinemu sa 1000 ulan. Timbang a 80 lagun, u di na labi 80 lagun. Pamakot ka sa nia ba a timpu. Aka sa Allahu Ta'ala. Di ka ya ipistiqbal, tabia bun aden manga taw a ya nilan ipistiqbal sa nia ba, ya nilan ipegkurmat lun, ya nilan ipedsakaw-sakaw lun, ya nilan ipistiqbal lun na dikena simba sa Allahu Ta'ala. Aden antu a pedsatu, aden antu a pendama, aden antu a pedsugal, aden antu a ngin san a galebek a pamakot ka. Pamakutan. Fihi lailatun khairun min alfi shahr. Faman hurima khairuha faqad hurim, tig u Nabi. Nia ba a ulan-ulan a Ramadan, na aden, na dalem lun a sakamagabi bu, na ya tinemu sa 1000 ulan. Ya mana na entu ba, tig u manga ulama a bidiala, na su amal a mapia Lailatul Qadr, mana sambayang, midsambayang su taw sa nakatabu sa Lailatul Qadr, lillahi ta'ala i kinadsambayang, tinemu sa kinadsambayang nin a naka-1000 ulan a da lun su Lailatul Qadr. Timbang a 80 lagun, u di na labi 80 lagun sa paidu, intu ba i timbangan. Kagina ka maitu, na panggatan ku su ginawa ku. Na su manga usug ku sa tian, manga uli, manga ali ku, manga wata ku, manga kaka ku, manga lukes ku, sa kapamikal kanu nia ba a manga sa amal salih, ibadah. Wa minan nasi man tajiduhum munsarifin lil a'dadi li ayyamil Eid. Aden tig nin matun ka manga taw a tidtu den a gabusnan sa ya nilan gadtuan na kaped sa bangay sa ibagad nin sa muka. Hatta tudayya alaihim tilkal ayyam al-ghaliyah wa hum mashghuluna bit tajawwul fil aswaq. Lu silan sa parian, dikena ya gantu i kapagibada. Inunta na bamakutan i nia a timpu. Matun gatinggal u manga taw. Ka ku mamikal ka pedtanam, pedtatalim. Gatun ka kanilan i lu sa parian ka bangay sa ibagad nin sa muka. Mapia intu kira di ka pedsakar i nia a kutika sa kapamakut ka lun. Wa min fi'lin Nabi sallallahu alaihi pan, tig nin, a galbek nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanu manga mayaba a timpu, alladhi yaf'aluhu fi hadhihil ayyam al-mubarakah wa wadhaba alaih, kaped kanu galbek nu Nabi kanu manga mayaba a timpu, taman sa entu ba i pidtatap nu Nabi, pinggula nin uman den makauma i mayaba, na al-i'tikaf fil masajid. Al-i'tikaf, kapag-i'tikaf. Sia kanu hadith a napanubtul i Imam Al-Bukhari enggu si Imam Muslim, a nakaukit kani Aisha, ya pidtalu ni Aisha na annan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana ya'takifu al-ashr al-awakhir min Ramadan hatta tawaffahu Allah. Tawaffahu Allah. Thumma i'takafa azwajuhu min ba'dihi. Ya kaaden nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pag-i'tikaf sa amaingka sawati bun den i masamak u Ramadan. Su manga sawati na mauli kanu ulan-ulan na Ramadan. Tawaffahu Allah. Taman sa entu ba kinapatay nin na. Taman sa kinapatay nin den na pag-i'tikaf bu sekanin uman gkauma i mayaba a timpu. Entu ba i da nin kapag-i'tikaf, kinapatay nin den na. Panun i kapag-i'tikaf, minatay den ba. Kagina kanu bibiag pan sekanin na da nin itaga i kagalbek. Thumma i'takafa azwajuhu min ba'dihi. Taman, tig i Aisha, sa mauli na su manga kaluma nu Nabi, kanu ulian den nu kinapatay nu Nabi na nag-i'tikaf bun su manga kaluma nin. Ya mana na pinggula nu manga kaluma nu Nabi. Walam yurwa anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu taraka al-i'tikafa fil ashril awakhir Ramadan illa idha kana kharijan lil jihadi fi sabilillah. Da namun napanudtul a natanuran i su Nabi na initagak nin pan i nia ba a kapag-i'tikaf a nia sa amaingka mauma i mayaba a manga kutika, al-ashrul awakhir a nia. Ya tabia tig nilan na amaingka su Nabi na da lu sa dalpa nin, da lu sa Madinah, ka lu sa liu ka minjihad, pag-i'tikaf. Ka da lu masgit lu. Wa qad i'takafa as-sahabatu ma'ahu. Su kanu kinapag-i'tikaf nu Nabi kanu timpu bibiag pan sekanin na tagapeda nin bun su manga sahabat nin. Sila Abu Bakar, sila Umar, si Ali, si Uthman, su manga ped pan a manga sahaba radhiyallahu anhum. Na guna matay su Nabi, na wa'takafu ba'dahu, na initayus intu nu manga sahaba galbekan. Nag-i'tikaf su manga sahaba. Iqtida'an bihi sallallahu alaihi wasallam, sa ingala na kapamagigiling, ingala na kapedsunggiling sa kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanu entu a galbekan. Kagina ka maitu, ngin i pedtalun a i'tikaf? Aden antu na su manga ali nami na di nilan katawan ngin i mana i'tikaf a nia ka basa na Arab. Ya mana i'tikaf, tig u manga ulama na lugha, na huwa luzumu shay' wa habsun nafs alayhi khairan kana am sharran. I'tikaf a pedtalun na kapedtangen endu di kapebpinda sia kanu enggagaisa. Kapedtangen endu di kapebpinda ba sia kanu enggagaisa, kabelugen sa kanu ginawa, magidsan pan i mapia atawa ka mawag. Nagagamit i basa nia i'tikaf. Wa minhu qawluhu ta'ala, ya nin miniupaman, amaingka sia sa mawag, da antak i i'tikaf a nia, na su kadtalu nu Allahu tabaraka wa ta'ala, ala lisani khalilihi Ibrahim alaihi salam liqawmihi, ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifun. Entu. Ya pidtalu ni Ibrahim ku manga kaum nin, Nabi Allah Ibrahim. Kagina su manga kaum ni Ibrahim a pedsimba sa barhala. Manga kayu, manga kayu pimbandayan, manga barhala. Na inidsa ni Ibrahim silan, ma hadhihi tamathil. Ngin a namba a galbek nu anan? Aya nu bagatupagan a, allati antum laha akifun, nangka nu run ba bagatupag, akifun, nangka nu run ba pedtangen, ay muqimuna laha wa mulazimuna laha. Entu ba i akifun antu. Ya mana sa mawag, nagamit i al-i'tikaf antu. Sia sa lugha ba entu. Ni al-i'tikaf na ya nin ma'na sia sa lugha na kapedtangen sia kanu enggagaisa. Kaped pan a kadtalu nu Allahu Ta'ala, entu ba ayat na linabit nami antu sia nami Suratul Anbiya, yuminu ika-52. Sia menem sa Suratul A'raf, u di aku kalipat a yuminu ika-138. Na ya pidtalu nu Allahu Ta'ala, مخبرا عن قوم موسى عليه السلام، فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم. فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم. Guna makalintas su manga qaumi Musa, apeg i Musa lu kanu lagat, na nasagadan nin i manga taw a nia aden pag-i'tikapan nilan manga asnam. Na bangeni nilan i kena umban sia ni Musa sa maitu ba. Ya puntu sia kinadtalu sa فأتوا على قوم، أي فمروا على قوم أو بقوم يعكفون. Nasagadan nin i manga qaum a nia يعكفون على أصنام لهم، أي يقومون ويلازمون على عبادة أصنام لهم. I'tikaf sia sa الشرع عند علماء الفقه الإسلامي. Na ya pedtalun a i'tikaf na هو المكث أو الإقامة في المسجد أو التقرب لله عز وجل وحده. Ya ma'na na pedtalun a al-i'tikaf, tig u manga ulama nu fiqh al-Islami, na kapedtangen sia sa masgit, sa ya tangga kapedtaulipen, a Mahasuti mapulu isa-isa nin bu. Si Asy-Syeikh Ustadz Dr. Sulaiman Ar-Ruhaili, isa bun a masla a alim sa timpu saguna nia, especially sia sa Saudi nia. Na tig nin, ya pedtalun a al-i'tikaf, tina'rif nin, وقد عرف الاعتكاف بأنه هو لزوم المسجد مدة لطاعة الله عز وجل على صفة مخصوصة بنية. Ya ma'na na al-i'tikaf, tig i Ar-Ruhaili, na kapedtangen sia sa masgit sa aden limit nin, sa ya tangga na لطاعة الله, sa aden manga sipat nin a natandu, sa ya tana penguniatan ka pag-i'tikaf ka. وأقله على الراجح عنده من أقوال أهل العلم ليلة أو نهار. Kapag-i'tikaf, tig i Ruhaili, Asy-Syeikh Sulaiman Ar-Ruhaili, antu ba i rajih sa kanu kinailay nin lun, kanu kadtalu nu manga ahlul ilm, na ya pinakapiru a kapag-i'tikaf na ليل أو نهار. Sakamagabi, udi na sakagabian, udi sakamagan. Kamagan, udi na kagabian. فمن دخل المسجد عند الفجر ونوى الاعتكاف إلى المغرب فهذا اعتكاف. Entain tig nin i taw a limurup, sa ya nin kinaurup sia sa limudsu sa fajar, na nangguniat nin i pedtangen ba sa masgit sa taman a di mauma i magrib, na kabedtuan ba intu i'tikaf. Taman sa mauma i magrib, na pembedtuan ba intu sa i'tikaf. ومن دخل عند المغرب ونوى الاعتكاف إلى الفجر فهذا اعتكاف أيضا. Entain man i taw a ya nin kinaurup sa masgit i gemenat sa magrib, taman sa pingguniat nin i su kalin peliyu na subuh, na kabedtuan bun sa i'tikaf ba intu. Kapag-i'tikaf a nia na masyru' Qur'anan wa sunnatan wa ijma'an. Magidsan i Qur'an endu hadith endu ijma' na naumpungan nu manga ulama i masyru'. قال الله تبارك وتعالى: ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. Ugaid a kagina ka masyru' i kapag-i'tikaf, na saguna ba nia timpu, saguna ba nia, anu matanu na panun i kapag-i'tikaf sa dikena open su manga masgit. Magidsan san sa inged. Manga masakit tu na natawanan nin. Ugaid a batawan nu Allahu Ta'ala. Si Dr. Sa'ad bin Muhammad Al-Khathlan, ya kumplit nin man nia a mama na si Ustadz Dr. Sa'ad bin Turki bin Muhammad Ali Al-Khathlan As-Subai'i. Kilala bun sia sa Saudi nia. Taman sa amengka ya mbitia nin history na kinapangagi nin na gemenat sa marhala bakalorius endu magister endu doktora na bitaqdiri mumtaz. Taman sa وقد حصل على شهادة الدكتوراه مع مرتبة الشرف الأولى. Top 1 sa kanu timpu kinapasa nin sa doktora. Ya unwan na risala nin na أحكام الأوراق التجارية في الفقه الإسلامي. Ya puntu sia na ya nin kadtalu nia a mama na tig nin في ظروفنا هذه الحالية, saguna ba tig nin a timpu tanu, kinauma na coronavirus a nia. Na nakakalu su manga masagid, na يسأل بعض الناس عن حكم الاعتكاف في البيت أو في البيوت. Ibagidsa nu sabagi ku manga taw i panun den i kapag-i'tikaf sa masgit. Ngintu, mapakay tig nilan na sia ka mag-i'tikaf sa walay? Na ya nin sawal, والجواب, sa kadtalu nin, tig i Dr. Sa'ad ba nia bin Al-Khathlan, na tig nin أنه لا يصح، أنه لا يصح، لا يصح الاعتكاف في البيت أو البيوت، لأن من شروط صحة الاعتكاف أن يكون في مسجد، وقد نقل الإجماع على ذلك. Kagina ka maitu tig nin na di correct i san ka mag-i'tikaf sa walay. Kagina ka ped kanu sarat u kapegkatalima, kapegkakorek u pag-i'tikaf na sia penggulan sa masgit. Ugaid tig nin na لكن من كان اعتاد فيما مضى الاعتكاف. Ugaid tig nin na entain i taw a da pan makauma i virus a nia na uman pakauma i Ramadan na adat nin i kapag-i'tikaf, na yaman nin den. Na insha Allah tig nin na فيكتب أجره كاملا. Insha Allah Ta'ala tig nin na makasurat sa lekanin su pasu u i'tikaf sa kumplitu. ويمكن للمسلم أن يفعل في بيته ما كان يفعله في معتكفه، لكن بغير نية الاعتكاف. Mapakay tig nin kanu taw i ya nin enggulan sa walay nin na enggulan nin su langun nu galebek a gayaman nin kanu kapag-i'tikaf nin, kapedtahajjud, kapembatia sa Qur'an, kapendua, kapedzikir. Ugaid na di nin bu tig nin enggu niatan i sekanin na pag-i'tikaf. Enduken? لأن من شروط صحة الاعتكاف أن يكون في مسجد. Kagina ka ped kanu kakorek u kapag-i'tikaf, sarat u kapag-i'tikaf na sia sa masgit. Ar-Ruhaili, na ya nin mambu kadtalu bun, na tig nin من كان معتادا على الاعتكاف أو القيام في المسجد. Entain i taw a andang a yaman nin den i kapag-i'tikaf, udi na kapedengen sia sa masgit uman maya ba a gay, kanu timpu antu na madsangan a da pan i corona, ولم ينو قطع ذلك, na da nin menem enggu niat i taberen nin sa nia ba bun i kapag-i'tikaf antu. Ya pamun na istiri kanu niat nin i penggulan nin bun intu. Ugaid na ya pamun na naka-close i manga masgit a nia. Na فإنه في هذا العام يكتب له بإذن الله ما كان يفعله في الأعوام. Tabiya kadtalu nin. Sabenar-benar tig nin sa lekanin na makasurat sa lekanin bi'idhnillah su nganin-nganin a penggulan nin kanu manga lagun antu a madsagan. وأما لم يكن معتادا في الأعوام الماضية. Parti menem tig nin kanu manga taw a lagunan den, puan lagun den i pedsagan Ramadan a da bun makapag-i'tikaf. Ya nin maana na da nin kagayam i kapag-i'tikaf a nia. Na ngintu mambu makasurat bun sa lekanin sa saguna ba nia upama ka sia tengen sa walay nin sa basa pag-i'tikaf? Nia ba i pembitialan nin. وأما من لم يكن معتادا في الأعوام الماضية، لكن في هذا العام نوى صادقا جازما أن يعتكف، يقوم أو أن يصلي مع الناس في المساجد، لكن جاءت هذه الجائحة فمنعت، فإنه يكتب له أجر ما نوى، إن شاء الله، بإذن الله. Entain tig nin i taw a da nin kagayam i kapag-i'tikaf kanu manga nauna antu a manga lagun a minukit, ugaid na nanggu niat nin sa tidtu-tidtu, benal kinanggu niat nin, nia ba a lagun a pag-i'tikaf sekanin. Ugaid na ya magan nin na close i manga masgit a nia. Na insha Allah tig nin, bi'idhnillah na makua nin su pahala nu kapag-i'tikaf. Tig i Sulaiman Ruhaili. Al-muhim tig nin na النية الصادقة الجازمة. Na su niat i bapinan i kanggu niat sa benal-benal kanu ati nengka. وهو الراجح عنده من أقوال أهل العلم. Entu ba i rajih sa taman a kinailay nin kanu kadtalu nu manga ahlul ilm. Kagina ka maitu na kena problema i di ta pakapag-i'tikaf sa masgit, ya importante su niat ta a sabenal-benal, na u kena bu nakagumaya na pag-i'tikaf ta. Kagina ka maitu, na makatundug a bitiala tanu, na ngin pan i nadalem sia ba kanu nia a magabi. Kaped a dait a penggulan sia ba kanu ashrul awakhir, na at-taharri Lailatul Qadr. Kapendadiaga sa Lailatul Qadr. Urupan ku sa magan bitiala ka balindu sa maya i pembitialan nin ugaid na apia den bun. U maidsan i mapasad endu di mapasad, bagaimana bu. Masiken malendu i nia ba bitiala. Ugaid na galinian ku balurup. Ya maitu na kapendidiaga-diaga sa kanu nia ba a manga magabi, al-ashr al-awakhir. Ya pidtalu nu Nabi Muhammad alaihi wasallam, sa kanu hadith a napanudtul i Al-Imam Al-Bukhari endu si Imam Muslim, na tig nin: "Taharraw lailatal qadri fil ashril awakhir min Ramadan." Entu den. Nakaukit, hadith Muslim. Taharraw lailatal qadr. Endiyaga nu, dulayuki nu su Lailatul Qadr. Endiyaga nu su Lailatul Qadr sia kanu 10 a manga mauli kanu Ramadan. Ya ba, ya ba kapendiyaga. Sia kanu riwayat ni Bukhari, a nakaukit kani Aisha, na tig nin: "Taharraw lailatal qadri fil witri minal ashril awakhir min Ramadan." Endiyaga nu su Lailatul Qadr sia kanu manga gansel kanu 10 a manga mauli den kanu ulan-ulan Ramadan. Pidtasakuyan nu manga ulama u kanu i kapembuat a Lailatul Qadr. Subla ka da man sa si Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani kanu tig nin i aqwal a manga ulama sa nia ba. Subla ka rakel nin. Aden kanilan i midtalu sa ya kapembuat a Lailatul Qadr na ika-11, ika-21 sa kanu ulan-ulan na Ramadan. Innaha lailatun 21 min shahri Ramadan. Inidalil nilan su hadith Abi Sa'id Al-Khudri. Antu ba i tinarjih Al-Imam Shafi'i a hadith na ki Abi Sa'id. Aden menem i midtalu sa tig nin ya kapembuat a Lailatul Qadr na ika-23, wa hiya lailatun 23 min shahri Ramadan. Ika-24. Inidalil nilan su hadith Abdullah bin Umar. Ya pidtalu nu Nabi na, "Taharraw lailatal qadr fi sab'il awakhir." Su manga ulama a midtalu sa ya kun kapembuat a Lailatul Qadr na ika-24, ya nilan dalil na hadith a napanudtul ni Muslim kanu Sahih nin. A nakaukit sa kani Abdullah bin Umar, ya pidtalu nu Nabi, "Taharraw lailatal qadr fi as-sab'il awakhir." Endiyaga nu su Lailatul Qadr, tig u Nabi, sia kanu pitu a manga mauli. Was sab'ul awakhir, tig u manga ulama, na awwaluha lailatu 24 idha kana shahru tamman, tig u manga ulama. Ikapat a kadtalu na tig nilan, innaha fi layalil witr min al-ashri kulliha. Ya nin maana ya kun kapembuat a kapedtulun a Lailatul Qadr na endaw, ugaid sia kanu manga gansel. Amaingka ya bun den masama i 10 kanu ulan-ulan Ramadan. Gapakay ika-21, gapakay ika-23, gapakay 25, gapakay ika-27, gapakay ika-29. Amaingka tig nengka entu ba i ilen ta, wa hadha bin nisbati ila ma madha, wa idha qulna innaha bin nisbati ila ma baqiya, fa hiya lailatul akhirah. Kagina ka maitu na amaingka lun kabilangan sa 1, 2, 3, taman a 30, na ya gansel na ika-1, ika-3, ika-5, ika-7. Amaingka suangan nengka, ya gabali a gansel na su dikena gansel. Tembu antu di mapakay, ya nin maana tumpungan ka sa 27, tig nengka sia ku ba. Katabia ku ka di nengka katabuan. Ibegad nin sa pugay na endiyaga, ka endu nengka katabuan. Wa ala hadha, kagina ka maitu tig nin na takunu layalil ashr kulluha mahallan lit talab wal iltimas. Ya tig nin pinakamapia bun na endiyaga i karentan i 10 a nia. Dawa tig nin innaha mutanaqilatun fil layali min shahri Ramadan. Tig nin bamagalit-alit i Lailatul Qadr a nia sia kanu manga magabi nu Ramadan. Aden midtalu sa 23, aden midtalu sa 25, aden midtalu sa 29, aden midtalu sa 27. Su majority ku manga ulama, maitu bun su manga sahaba na sia ba silan midsuamig sa ika-27 i kapedtulun a Lailatul Qadr. Kagina si Ubay bin Ka'b na midsapa sa kanu inganan nu Allahu Ta'ala, sia kanu hadith a nakaukit sa kani Ubay bin Ka'b a napanudtul ni Muslim, ya kadtalu ni Ubay bin Ka'b, na tig nin wallahi inni la a'lamuha. Ibet sa Allahu Ta'ala, idsapa ku sa Allahu Ta'ala, tig i Ubay bin Ka'b, na katawan ku i namba Lailatul Qadr endaw. Innaha lailatun amarana Rasulullah sallallahu biqiyamiha. Namba tig nin su magabi, tig i Ubay bin Ka'b, a sinugu kami nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa itindeg ami namba, tindegan ami namba magabi. Wa hiya lailatu 27, entu ba su magabi ika-27. Sabap santu na mali-discuss su manga ulama tig ilan, dikena, di gapakay pedtumpungan, udi na dikena, ya nin maana nan ba fix sa 27. Ugaid na namba nagera su majority ku manga ulama. Gapakay 21, gapakay 23. Para Di ka kaduatan na endiag i karetanan. Dait a endiagan nu taw su langun-langun nu manga magabi nin. Si Al-Imam Ibnu Al-Qayyim Al-Jauziyah rahimahullahu tabaraka wa ta'ala, Ibnu Al-Qayyim Al-Jauziyah, na ped kanu kadtalu nin, na tig nin, "Law kanat Lailatul Qadri bis sanah lailatan wahidah laqumtu udrikaha." Umana bu tig i Al-Imam Ibnu, Lailatul Qadr intiru kitin, mana makesa sa selgu, di katawan antu sa selgu na. O, na endiagan ku, tig i Imam Ibnu Qayyim, intiru sa selgu na. Sa ingan a asar masot ku bu. Na fama baluka bi ashri layalin faqat, ngin i kalangan kadatu bai sa 10,000 a nia a pendiagan. Tu a selgu nin, pidtalu ni Imam Ibnu Qayyim. Sobra i kangabagel a hirs nilan sa kanu ibadah sa Allahu Ta'ala. Galinian ku bu sa maya pembitiala i ngin i sabab a kinabedtu sa Lailatul Qadr, sa Lailatul Qadr, ugaid a marakel i aqwal, basi malendu gaid na makin den, na bapalemanan tanu insha Allahu Ta'ala, kambitialan tanu i nia ba. Ya mana ngintu, ngin i mana na Lailatul Qadr, ngin i kalebihan Lailatul Qadr, ngin i manga tanda sa Lailatul Qadr. Ngin i mana na Lailatul Qadr. Kagina ya kapembitiala santu na aden manga taw, especially ku manga paganay a manga taw, aden kanilan ya nin palitiaya sa Lailatul Qadr a sige kun tihaya pembaba pakabun sa langit. Aden menem tig nin tawalya a maputi. Aden menem midtalu sa tig nin salindaw. Na kena Lailatul Qadr a kena ya sarati sigay, di kena ya sarati mailay. Taman sa aden kun gawasa kanu entu ba lagun, migawasa si kuana, upama ka su taw midsakit ka nabagel kanu entu ba lagun a maya, na kaya sa Lailatul Qadr. Namba i manga taw a migkakawasa na kaya sa Lailatul Qadr. Namba i manga taw a midsakit sa guna mabagel na kaya sa Lailatul Qadr. Na kena na magabi i Laila. Qadr, na namba i pidsakuyan nu manga ulama ngin i mana nin. Aden midtalu sa lekanin ya mana na qadr na kabagukul. Aden midtalu sa mageget i mana nin, melut, udi na mageget, kagina peggeget su lupa. Aden midtalu sa lekanin i marakel i manga aqwal, ugaid a di ku iran melut ka kalinian na manga di kambitiala tanu, taman sa kalebihan nin, taman sa kanu manga alaman nin. Kanu naipus antu a muhadara nami, bagu tanggu bu, na aden lusud tanu sa tian, naka-comment sa mapia kina-comment. Su nambitiala tanu kanu naipus antu na parti kanu kapuasa nu taw a belalakaw. Na nambitiala tanu i telu ka embalangan i kinabagi nu manga ulama sa kanu embalangan nu kalakaw. Amaingka ya kalakaw i mapasang a benal, na sinugutan su taw sa kabuka, kena matag sinugutan, labi run amaingka entu a kabelalakaw ka makauma sa mabinasa nin su lawas nu taw. Mabinasa su taw a pepuasa. Na di mapakay puasa, kena matag sinugutan ka sinugu sa kabuka. Kagina aden hadith a nalabit tanu, indaw nu gabal ku kagina mapia intu iqtirah. Aden kinailay paganay a hadith, na naku aya pidtalu nu Nabi, aya pidtalu ni Jabir, na tig nin su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aden timpu a naaden sekanin sa lakawan. Neni ni manga taw nia penggegenta, penggegenta benal, na bulig migulung-gulung, na kena ka aden anan isa a mama pinayungan bu ka gayawan a benal, guna ipagidsan nu Nabi, ma hadha, su ped a riwaya, ma lah, ngin namba, na maya saim tig u Nabi, tig u manga taw. Na ya pidtalu nu Nabi na, laisa minal birri as-sawmu fis safari. Akhrajahul Bukhari wa Muslim. Guna menu Nabi mama nia, pinayungan bu ka gayawan a benal, pedsuasuar. Tig u Nabi ngin namba, na maya pepuasa Rasulullah. Na tig u Nabi dikena pedsamapia i kapuasa kanu timpu belalakaw. Satiman ba intu a hadis. Ya mana nia hadis, ya nin pekatutulu, na dikena mapia i kapuasa timpu belalakaw. Aden menem hadis nu Nabi nakaukit sa kani Jabir ibni Abdillah, a tig i Jabir, linmiu kami sa tagapeda nami su Nabi sa timpu a kinaliberate kanu Makkah. Kharajna amal fath, aw kharaja sallallahu alaihi wasallam amal fath ila Makkah. Gimanat su Nabi tig nin sa timpu na kinaliberate sa Makkah. Na ya nataban a namba timpu na Ramadan. Gimanat su Nabi sa Madinah, limu sa Makkah. Taman sa guna makauma sa dalpa a ya nin ngala na Qura al-Ghamim. Pidtalu sa kuyan manga ulama niya ba, aden midtalu sa tig nin dalpa na ya nin ngala na Qura al-Ghamim. Aden midtalu sa ya ngala na dalpa na Al-Kadid. Aden midtalu sa ya ngala na dalpa na Usfan. Na ugaid a mamagubay a dalpa ba i nan. Ya bu point san na guna makauma su Nabi ba santu a dalpa na gapasangan a benal su manga taw papuasa, gamaan a benal. Tinawag u Nabi bia su pananaguan sa ig, sia nu pan tig nin i pananaguan sa ig anan, ka mininum su Nabi. Mininum. Inipun nin pan bia. Ka mininum sekanin, inipia nin kanu manga taw i kinainum nin. Na guna su nakapasad u Nabi minum, na naka-report salkanin i aden manga taw a da buka, ka initaw silan i kinapuasa nilan. Na ya pidtalu nu Nabi, guna katawi nu Nabi da buka i manga ped antu a manga taw, inunta su Nabi na minuka. Su Nabi mismo minuka, na da buka su ped. Na guna makineg u Nabi, aden da buka na, tu ba i pidtalu nu Nabi sa tig nin, ulaikal usat, ulaikal usat. Manga supak intu ba a manga taw, manga supak. Ya mana pakapia nu Nabi kapuasa ka akaw. Aden menem hadith a nakauma i mama niya, inidsa ni Hamzah Al-Aslami, Hamzah bin Amr Al-Aslami kanu Nabi, tig nin, "Asumu fis safar, ngin ya Rasulullah, puasa aku amengka bedalakaw aku?" Tig u Nabi, "In syi'ta fasum wa in syi'ta fa aftir." Depende sa leka. U ya nengka kalian i papuasa ka, puasa ka. U ya nengka kalian i buka ka, buka ka. Ya mana pinapamiru nu Nabi manusia i niya a mama. Minalakaw su, na mibapuasa su ped, ped a da puasa. Na da den panilay-tilay nu sabagi su mibapuasa. Da panilay-tilay nu mibapuasa su da bapuasa, da den panilay-tilay nu da bapuasa su mibapuasa. Ya mana pinamakay i kapuasa antu sa kalakaw. Na ya nin bitiala santu ba, kinamuhadara niyan antu, na ya kinapasang u manga ulama lun, kapakanurun hadith a tig nin mapia kapuasa. Aden manga hadith a da nin pakapia ka ped sa manga supak a manga taw i da antu buka. Inunta na minuka su Nabi. Inunta ayatan a ya nin pidtalu, "An tasumu khairul lakum." Mas tinam i puasa kanu. Na endaw nin palitian nu. Ya kinapasang u manga ulama lun. Kakineg ka usug ku sa tian anan, di pagkalipatan si Abdul Rashid. Na ikaisa na tig nilan amengka ya kalakaw i di ka bun gaid kapasangan, mas matunggaw pan i pagedan nengka kumin sa walay nengka antu. Ka ya aircon i pagedan nengka na mas tinam, khairul lakum. Ibarat ka pageda sa plane, di ka bun gayawan. Ulian manga Hilux, manga Fortuner, manga Lexus, manga GMC. Ped pan san na manga mapia gaid a truck, manga Mercedes na da ka buka. Ka wa an tasumu khairul lakum. Ugaid a ya asal gapakay buka ka. Ugaid a amengka musafir ka. Ugaid a mas tinam i da ka buka. Hadith menem antu a pinakawag u Nabi kapuasa sa kalakaw, dikena ped sa mapia i kalakaw sa kapuasa kanu timpu a bedalakaw, laisa minal birri as-sawmu fis safar. Endu ulaikal usat, ulaikal usat, manga supak i namba a manga taw, da namba mambuka. Inunta saki tig u Nabi na minuka ku da silan buka. Na manga supak i namba a manga taw na amengka ya kalakaw i subla kapasang nin taman sa makauma sa kabinasa nu taw. Wa qad tufdi ilal halak. Maidudulut na kabinasan su entu a kapuasa kanu su taw na kena matag inisugut i kabuka ka wajib, ya wajib na buka ka kua ka su rukhsa. Entu ba i nasugat a ulaikal usat antu, Sheikh Abdul Rashid. Hadith menem a pinapamiru nu Nabi i mama anan na depende sa kanu taw. Amengka ya kabelakaw menem san ba tig nin, kena gaid mapasang, nggeram-nggeram ka nin ginawa nengka makagaga ka atawa ka dili. Bali ya nengka pidtalu. Ka nia ba, nalimian ku intu na aden nabatia nengka hadith a su Nabi na da buka, sia kani Abdullah bin Rawaha. Jamanan ku, aden hadith a lumalakaw su Nabi, na tagapeda nin si Abdullah bin Rawaha, endu su ped kanu manga sahaba na da buka su Nabi sia ki Abdullah bin Rawaha. Hadith ba anan na napanudtul ni Bukhari enggu si Muslim kanu Sahih. A nakaukit sa kani Abi Darda i namba a hadith. Ya matan a hadith a nia, na ya pidtalu ni Abu Darda, na tig nin kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi shahri Ramadan. Ginmanat kami, linmu kami tig i Abu Darda, sa tagapeda nami su Rasulullah sa timpu na Ramadan. Fi hadid, sa timpu a subla i kayaw. Hatta in kana ahaduna la yada'u yadahu ala ra'sihi min shiddatil har. Taman su pedsaw kami, tig i Abu Darda, na pakabetalin den su u nin, a lima nin sia kanu u nin sa tama nu kayaw kanu senang. Na pamapia na saim, da mibuasa sa lekami, tig i Abu Darda, sa namba timpu. Illa Rasulullah, ya tabia na su Rasulullah bu, wa Abdullah bin Rawaha, endu si Abdullah bin Rawaha bu. Ya mana nia na mibuasa su Nabi. Bali ya nengka na ibagidsa, na sawan tu hadis a minuka su Nabi. Ka inikaya nin pan su banawan sa ika inipia nin. Na entu ba i pedtalun nengka antu, tig nengka ustad, da nengka mabatia i hadis antu sa walu. Ba i pedtalun nengka antu a, da nengka basi, tig nengka, mabatia i hadis antu sa walu a da buka su Nabi, nabatia ku. Ka nia ba binatia ku sa lekanian. Benal i bitiala nengka na nia ba na da buka su Nabi. Na ya nengka galedu na ginawa, panun antu i nanggula nengka satiman a hadis a minuka su Nabi. Taman sa pidtalu pan i da pan mambuka antu sa manga supak, manga supak. Nia man a hadis na tig nin da buka su Nabi, tig i Abu Darda. Laisa fina saim illa Rasulullah Abdullah bin Rawaha. Da mibuasa sa lekami, tig i Abu Darda, ya tabia na su Nabi bu sanggia bu, kani Abdullah bin Rawaha. Na pakikineg ka sa mapia ka. Ya kinatimu nu manga ulama lun na tig nin nia ba a kinalakaw na embidaya. Embidaya. Na ni satiman anan a hadis a minuka su Nabi ka ya nauluan sa kinabuka, na namba na kinalakaw sa kanu Makkah, kinalebelet sa Makkah. Ya tig nin ebidensya, tig nu manga ulama sa namba Fathu Makkah, namba minuka su Nabi anan, hadis anan na ya nin pimbitiala na ukit kani Jabir ibni Abdillah, minuka su Nabi. Ya nauluan buka na namba na timpu kinalebet sa Makkah. Nia man i satiman a hadis a da buka su Nabi, tagapeda si Abdullah Rawaha na dikena nan salakaw-lakaw i nan, dikena antu Ghazwu Makkah, kena antu Fathu Makkah. Kagina tig nu manga ulama, tig i Ibnu Hajar, Al-Hafidh Ibnu Hajar, kinapatay ni Abdullah bin Rawaha na sia minatay sa Ghazwat Mu'tah, sia sahid. Ghazwat Mu'tah na masiken a nia sa jamiah nia sa Jamiat Mu'tah, nia ba nakabedtu sa jamiah nia. Bamagayan especially sa sakup na muhafadhah Mu'tah nia. A sia ba nasahid si Abdullah bin Rawaha. Na kinasahid i Abdullah bin Rawaha, tig i Al-Imam Al-Hafidh Ibnu Hajar, namba kina-Ghazwa Makkah ba nan, na nanggula kanu lagun a ika-8 sa kanu kinambakit nu Nabi. A ya nin napantagan na ulan-ulan sia sa hijrah na Jumadal Ula. Jumadal Ula a ika-8 lagun kanu kinambakit nu Nabi. Amaika sia mitian sa Gregorian calendar na kanu 629 miladi. Zamanan ku, kinasahid i Abdullah bin Rawaha na Jumadal Ula, ika-8 lagun kanu kinambakit nu Nabi, 629 sa miladi. Ka tig i Imam Ibnu Hajar, na kanu lagun a maitu ba ika-8 lagun sa kanu hijrah. Ugaid tig nin na timpu na Ramadan, dikena Jumadal Ula. Timpu na Ramadan. A ya nin napantagan, amaika sia sa Gregorian calendar na January 15, 630 miladi i kina-Fathu Makkah. Ya mana nauna i nan i kinalakaw nu Nabi anan sia kani Abdullah bin Rawaha. Kumin sa bitiala ni Jabir anan. Kagina kami tu da tig nin makasupak ka bitiala ni Jabir anan na minuka su Nabi. Na nauli namba ka timpu na Fathu Makkah. Nia, da buka su Nabi, apeg i Abdullah bin Rawaha. Minatay, nasahid den si Abdullah bin Rawaha sa kina-Fathu Makkah. Da makunut si Abdullah bin Rawaha. Ka Jumadal Ula pan i kina-ghazwa sa Makkah a 639. Kina-Fathu Makkah na 630. Jumadal Ula, Jumadal Thaniya, Rajab, Sha'ban, Ramadan. Ya mana timbang a 4 ulan i pagagatan a kina-Fathu Makkah endu kinasahid i Abdullah bin Rawaha. Nia mana da makasupak ka bitiala ni Abu Darda na namba hadis na nabatia nengka, da buka su Nabi, tig i Abdullah bin Rawaha. Na di sian pakasupaka sa hadis na linabit ami a minuka su Nabi, Ka entu ba kinabuka nu Nabi antu, na lu nanggula sa Fathu Makkah, ka pidpepenana ba ni Jabir Dari, kharajna ma'a Rasulillah, aw kharaja Rasulullah sallallahu ama fatha. Nia su Nabi sa timpu a guna Fathu Makkah. Nia kina-Fathu Makkah, tig u manga muarrikhun, kapeddan si Al-Imam Al-Hafidh Ibnu Hajar, na 630 sia sa miladi, Ramadan na tabuan nin sia sa ulan-ulan na Ramadan. Na naunar nin entu i kinasahidi Abdullah bin Rawaha. Ya mana kinalakuan nu Nabi antu sia kani Abdullah bin Rawaha, Abdullah bin Rawaha na nauna pan sa nan i kina-Fathu Makkah. Ya mana ya ba entu nia pedardana na salakaw na Ramadan. Arabu ka su Nabi endu si Abdullah bin Rawaha. Ya ba entu ni Jabir na minuka su Nabi na timpu na kina-Fathu Makkah. Kagina ka maitu na ya katimbul lun na depende sa taw belakaw. Amaingka ya taw belakaw i pakagak pebpuasa, na da muskila, puasa ka. Ka entu ba su Nabi mipuasa sia kani Abdullah bin Rawaha. U di ka man pakagaga, buka ka. Labi den u gapasangan ka benal ka sinugutan ka sa kabuka, man kana minkum maridan aw ala safar fa iddatun min ayyamin ukhar, ila akhiril ayah al-karimah. Mayu kagina den entu, kabi sa kauras, ka sa kauras endu 5 ka minutus. San den entu, sia bun den taman. Wa shukran. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Entu den ba su pakatatayan tanu, guru tanu, balasan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sekanin kanu entu a nakanggay nin a bitiala sa lekitanu tanan. Kagina ka maitu na sia tanu man kanu kabanalaw kanu manga idsa. Aden sia a minidsa kanu naipus a nia manga muhadara, da tanu masalaw sabap sa kakempet u uras. Uway. Kagina ka maitu na batian tanu muna i sawalu a nia idsa. Minidsa nia, pakakineg ka san, Abu Huzaifa, na dsuliman ka su sawal nu idsa nengka. Batian ku i idsa nia, nia minidsa nia na si Abu Huzaifa, ganat sa Kalamansig. Ibagidsa ku bu u ngin i kasandeng na agama sa pidtalu ba nia a sakit ngintu, aden kapasidad nin mangalat sa taw. Ikadua idsa ku na ngin i kambidaya na bataluan endu musiba. Pakakineg ka san Abu Huzaifa, na mabu ka nengka i video nami anan a naunar ged. Nambitiala nami i ngin i kinapasangul atawa ka ngin i kinailay nu agama Islam kanu sakit a nia, ngintu mangalat atawa ka dili. Kagina ka maitu, ipenduwal nami sa leka su microphone, ya Shaykhana, falyatafaddal. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pakakineg ka san, Sheikh Hudhaifa, san sa Kalamansig, Sultan Kudarat. Salam sa lekanu tanan san, su manga tagapeda, manga tagapeda nengka san. Maitu ba san a kagina nia si Sheikh Amir a nia na aden video tanu kanu manga nantu. Kira bitiala sa manga mapantek. Ya aqida nu Ahlus Sunnati wal Jamaah na sakit a nia na da kapasidan nin sa mangalit. Mapayag, maliwanag, dali bubukin su hadith Nabi, la adwa wala tiyarah, ila akhiri al-hadith asy-syarif. Napanudtul i Al-Imam Al-Bukhari kanu Sahih nin, la adwa wala tiyarah, da sakit a mangalit. La adwa, la nia tig i Al-Imam Ibn Al-Qayyim, mapakay sa nafi, mapakay sa nahi i kamana lun. Amaingka nafi, kamana lun na iniawa nu agama Islam i palitiaya antu nu manga jahil a manga taw sa sakit a nia aden kapasidan nin sa mangalit. Amaingka nahi man, amaingka gumana sa la antu, na inisapal, di gapakay a pakakidan nin. Ya sakit a nan na mangalit. Aden man hadith a ya pidtalu nu Nabi na firra minal majdhumi. Pelaguy ka su pedsakit sa judham, tawan nia pedsakit sa judham, sakit a galbug, pedtekaw i manga lenitan nin, manga sapu nin. Gangalurut, gangalbug. Pelaguy ka entu ba atawa pedsakit sa mana kapangagi nengka sa alimaw. Ilen ka kapakay na hadith a nia, pedsupak ka. Ka ya nin pakangguguna nauna, basi mangalit i sakit. Basi mangalit i sakit antu. Ya kinapasangu nu manga ulama lun, especially kanu manga ulama nu Ahlus Sunnah wal Jamaah, tig nilan, entu na min babiz zari'ah, sadduz zara'i. Sabap sa su agama na inabungan nin, i tabia bun ka makasaltay ka sa kinapagubay nin sa midsakit antu na ya mapakakida na midsakit antu. Sa nakabagu i kinadsakit nin na tig nin nalitan aku. Na di metu kanian nu agama mapakakida na taw. Kagina ka metu na ya korek a akida, insya Allah, na da sakit a mangalit. Upama ka aden sakit a midsakit, ya napedsakitan su Allahu Ta'ala. Mana sakit na da magaga nin. Aden mama antu ba. Ini-complain kanu Nabi su manga unta, galitan ku na aden sakit nin a unta. Tig u Nabi, enduken, entain i napedsakit? Na tig nin su Allahu Ta'ala, tig nin su Allahu Ta'ala i napedsakit sa ikadua na. Ya korek a akida, Sheikh Hudhaifa, na ya papedsakit a su Allahu Ta'ala. Sakit na da kapasidan nin sa mangalit. Santu a dua. Na inabungan nu agama i sakit su taw a sakit nin sa makadtabua, na ya nin mapakakida na nangalit i sakit antu. Na da magaga na sakit antu. Ka su Allahu Ta'ala i papedsakit. Wa hadha wallahu ta'ala a'lam. Turun ba su sayur nu idsa ni Abu Huzaifa. Na kagina ka metu na tundugan tanu man kanu ikadua a idsa, nia idsa na kanu naipus den a nia a parian i kinaidsa nin, ugaid na da mekay sabap kanu kakimpit i oras. Kagina ka metu na nia makabatia santu a idsa na si Sulaiman Sham, falyatafaddal. Aden a nia idsa, Sheikh, ganat kani Zuharto Indal. Tig nin, "Assalamu alaikum, Ustaz." Si Zuharto Indal i nia, sia sa Turkey. Ya ku a nia tig nin bagidsan na makipantag sa kapembatia sia sa kapedsambayang a nia. Tig nin, sa kagina ka gambitiala gaid i sambayang na dua timan, ngintu su kadtalu tanu sa Allahu Akbar kanu uman i galbek atawa ka harakat sia kanu sambayang? Tu ba tig nin, magidsa. Tig nin i munfarid atawa ka ma'mum. Ya mana munfarid atawa ka ma'mum. Ya ikadua, na tig nin tu uman i rakaat kanu ikatlu atawa ikapat kanu rakaat kanu sambayang na paradu atawa ka su dua ka rakaat a sunnah kanu manga unan atawa ulian nu paradu na wajib pan? Sakep, syukran, ganat kani Zuharto Indal. Zuharto Indal. Turki. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Balasan kanu nu Allahu Ta'ala, Sheikh Zuharto. Paganay na mangeni tanu sa Allahu Ta'ala sa taupikan tanu nin tanan sa kasabut tanu sa kanu gagaisa kanu manga panduan nu agama tanu agama Islam. Ya nin ibagidsan tu na hukuman na katakbir sa takbiratul intiqal sia kanu kapedsambayang. Kasabut ku sa idsa anan. Ngintu wajib intu? Datar ka su takbiratul ihram na kaped intu sa kanu manga di dait a mataga kapedsambayang. Ugaid su intiqal i pagidsan nin ma'mum udi na imam su taw, na ngintu wajib i kadtalu nin sa Allahu Akbar? Na i kadtalu nu imam sa Allahu Akbar, upama ka ma'mum sekanin, talu nu imam. Ya tidtu na madakel i kadtalu nu manga ulama, amayka labitan tanu langun na mauma tanu na masiken a lawan na, ugaid sekami na Sia kami pedsuamig sa dua ka amengka tumakbir. Apia pan makmum ka bun na takbir ka, upama ka gauma su takbir, kapedtakbir, mana kapedruku, Allahu Akbar. Ka sambayang a nia na amengka ilen den i ta'rifan nin sia sa istilahan na hiya aqwalun wa af'al. Tuftatahu bit takbiri wa tukhtatamu bit taslim. Ya pedtalun a pedsambayang na manga kadtalu endu manga galbek. Aya pabukatan lun na su takbiratul ihram. Lu gakaukan i sambayang, lu menem gapupus sa kapedsalam. Amengka di ka pedtalu, di ka penggalbek ka, di ka kapedsambayang. Bag-exercise ka. Nia man masulat i pedtalu ka pedtalu, di ka penggalbek, di ka pedruku, di ka pedsujud, di ka pegaing i lima nengka, da penggulan nengka, ka basi bag-study ka, basi bamalik ka. Entu ba su kami na, kami ba pedsuamig, kena ba ya nin mana sa kami na kapeg kami kanu manga ulama masa, sampai saguna bangay kami pan, kira su kami taman-taman a pangagi. Na sambutan bu na takbir ka sa amengka sa takbiratul intiqalan. Wallahu ta'ala a'lam. Ikadua ta idan da, di ku tanuran. Bangeni kami sa ampun sa leka Abu Huzaifa. Ngin i idsan antu ikadua? Uway, na ya ba tu ikadua intu, di ta makasakepan sia sa, sakepan na kena ped sa wajibat, kena ped sa arkan. Kaped bu kanu min sunanis salah, min sunanil qauliyah. Apia pan mataw a taw na di mabatal i sambayang nin. Kira ungguan nin menem makakua sa pahala. Su kapedsakep. Ya rukun san na Fatiha anan. Udi na su Ummul Kitab, la salata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab. Kira ka maitu na ya nin sawal, na sakep antu na kaped bu kanu manga sunan nu kapedsambayang, especially kanu sunan al-qauliyah. Wallahu ta'ala a'lam. Kagina ka maitu na turun ba su sawal nu idsa ni Zuharto, kakineg ka san na tu ba su sawal nu idsa nengka. Kagina ka maitu na bangeni kami sa ampun kani Abu Huzaifa nia, malu nasagaran i idsa nin antu a sawal. Dua timan i idsa nin antu. Bali nia nin a nia, nia ikadua idsa nin a nia, na ngin i kambidaan. Su kami nasabut a musiba basa na Arab, batal wana basa ta. May kambidaan nin na basa na Arab na basa na Moro, basa na Maguindanao ni batal wana. Amengka aku pakinig san ganan. Musiba. Manga mamakasugat, especially kanu mamakasugat a mapasang, kapedtuan ba intu sa musiba. So, badawan ka na bala, na bala nia gapakay mapia, gapakay di mapia. Kinadtalu nu Allahu Ta'ala sa Surat Al-Baqarah, wa idh najjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al adhab yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum dhalikum bala'un min rabbikum adhim. Wa fi dhalikum bala'un min rabbikum adhim. Aywa. Wa idh najjaynakum, taremi ka pan, tig u Allahu Ta'ala, taremi nu pan sekanu a manga Banu Israil. Ya nu ba antu taremi na su limu ku sa lekanu, najjaynakum, linepas ku sekanu, iniligtas ku sekanu kanu manga tantara, sundalo ni Fir'aun. Wa idh najjaynakum min ali fir'auna. Taremi nu pan su limu ku sa lekanu, linepas ku sekanu, iniligtas ku sekanu kanu manga tantara, sundalo ni Fir'aun. Manga hulubalang ni Fir'aun. Yasumunakum su'al adhab. Papedtapangen kanu nin sa subenar i kawag a kasiksan. Ya ba antu manga mawag a kasiksan na yudhabbihuna abna'akum. Banumbali nian su manga wata nu manga mama. Wa yastahyuna nisa'akum. Ya nian bu banguyagen na su manga babay. Na entu ba nanggula sa turun sa ulian ayatan, wa fi dhalikum bala'un min rabbikum adhim. Su entu ba nanggula na bala ba intu, batalu. Na pidsasakuyan nu manga ulama, endaw pakambalingan i damir antu a dhalik, isara antu a dhalik. Ngintu, lu pakambalingan sa al-inja atawa ka lu pakambalingan sa kinapanumbali antu? Amengka lu kapambalinganan sa ba na taman a kinapanumbali ku manga wata nu antu, manga mama, na bala'un min rabbikum azim. Isa ba intu a batag u ganat kanu Kadnan nu masla. Uwen ka man pambalingan i dhalikum sa al-inja', kinalepas salkanu antu a salkanu manga Banu Israil. Na su entu ba na taman a kinaligtas u a, kinalepas u a kanu manga sundalu ni Fir'aun, na bala ba intu, batag salkanu masla. Kagina ka maitu na su sabagi ku manga ulama na tig iyan, dua ba antu a kambalinganan bun. Mapakay a imbalingan sa i dhalikum antu sa al-inja', endu sa kinapanumbali a. Kagina ka maitu na dua timan i bala. Ibilinsia sa kanu kinadtalu nu Allahu Ta'ala sa wa nabluukum bil khairi wasy syarri fitnah. Dun. Wa nabluukum bisy syarri wal khairi fitnah. Kagina ka maitu na mapakay mapia, mapakay mawag. Dikena ba ya nin mana su asaba na di kamanan sa mapia. Aden bun manga ayatan a pakatutulu. Sia Surat An-Nisa, verse 79, 78, aya pidtalu nu Allahu Ta'ala: Ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Wa ma asabaka min hasanatin fa min Allah. Turun musibah. Ilmun la yadurruka in jahilta hadha. Basan kanu Allahu tabaraka wa ta'ala. Kagina ka maitu na sa manga tagapeda tanu kanu bala-bala a da. Su minit sa witr antu, sampun? Minit sa witr. Pedsambayang sa witr. Sudah 4 yan. Oh iya. Manga 2 oras. Upama nin tig nia idsan antu na su kapegkatanod ku lun bu na upama nin tig ka makadsambayang aku tig nin sa witr sa endaw i kapasad ku edsambayang sa tarawih. Na upama nin ka tahajjud aku na ngintu, mapakay a witr aku kanu kapasad ku edsambayang kanu tahajjud, endu pila ka rakaat sambayang a tahajjud? Uway, basa nu Allahu Ta'ala. Namba i taga syariatan. Uway. Taga Ampatuan i tidtu a jawapan. Entain ba nganin? Si Amir. Amir. Basa nu Allahu Ta'ala. Ya mabagel kadtalu, insya Allah tabaraka wa ta'ala, na amaika nakawitr ka sa kanu kinatarawih nengka, na mitahajjud ka menem na dakel witr. Kagina masupak ka su hadith, la witrani fi lailah. Di kapakay pewitr ka sa makadua ren sa satiman bu a magabi. Apia ka maitu na aden bun nasupak ka hadith sa kapayagan nin, aya pidtalu nu Nabi na ij'alu akhira salatikum bil laili witra. Ya nu ren baluy a pinakamulia a sambayang nu sa magabi na witr. Sa mana da nengka inggagaulia i witr. Ka ya nengka ininggagaulia tahajjud. Na ya kinatimu nu manga ulama, kanu masimpit a oras a nia na malabit ami salkanu tanan i manga hadith a nia i kapayagan nin na midtu supak ka. Kagina aden sia hadith a entain i taw a timindeg sa tagapeda nin su imam, da balin taman sa da balin su imam, makasuat intu ba a taw sa mana initindeg sa ma'al imami hatta yansarif kutiba lahu ka qiyami lailah. Aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Entain i taw a midsambayang, tagapeda nin su imam nin, da balin, ya tabia na nakapupus su imam, da liu. Na makasuat intu ba a taw sa mana initindeg sa kamagabi sa langun-langun. Na aden nia pegkapedtahajjud. Tig nin, endaw i kapasad a tarawih, baliu aku, ka pedtahajjud aku. Ngin a kabaliu ka? Tig nin, pedtahajjud aku, na ya ku kalinian na di aku pewitr, kanu inggagaulia ku pewitr, kanu ij'alu akhira salatikum minal laili fil laili witra. Ya nu baluy a sambayang nu sia ku magabi na witr. Na da nengka makua i pahala antu. Man qama ma'al imam. Na di menem mapakay a tagapeda nengka i imam sa mitr ka, bali tahajjud ka pan na mitr ka pan. Pamanimun ka, ka masupak nengka ba i hadith antu, la witrani fi lailah. Ya kinatimu nu manga ulama lun, u pegkua ka sa pahala sa mipengkangu. Na ikaisa tig nin na, amun ka mitr. Ugaid tig nin na, u edsambayang ka tahajjud na bagu ka edsambayang na ganapi ka sa 8, tindeg ka sa 8. Kanu ga-shaf'i i witr nengka antu. Ugaid na namba na qaul la yathbut. Kena ku ya kababit sa nia. Nia ba i pegkuan ugaid na babit tanu kanu, ya nin mana na aden antu na aden pegkulawan san na endu nin katelenan. Dikena intu mabagel a qaul. Ka amaika ikmeton ka ba, bagu ka pedtahajjud a, pedtindeg ka pan sa karakaat bagu naka, pengganapan ka, pedtutupan ka i witr nengka antu. Entu sa imam, tagapalan ka imam antu. Na makateu ka makawitar, tig u manga ulama. Mewiter ka pan sa imam, mewiter ka pan sa midsali ka, mewiter ka pan sa manga tahajjud. Aw, na imbis ya inisapal i la witrani fi laila, aw, na salasu awtarin ka. Nakateu ka nakawitar. Ikadua kinapasan u manga ulama tig nin. Endaw den i kadsalama imam antu a tindeg ka sa sakarakaat. Ka endu kaganapan, di ka den ipedsenggay, ika pan sa wali pedtindeg. Ugaid a kataw nami, manga sampay sa guna, pangagi kami pamakikineg kami ku manga ulama, manga doktor. Na ya nami belum ika kataw na, kataw antu a da problema. Witr ka sa perengga imam. Na endu tahajjud ka, endaw ka, ugaid ka pedtahajjud, tahajjud ka, da pakasapal. Ugaid a makapasad ka na ka witr. Na maya bun i kapakay sa hadis antu, ij'alu akhira salatikum bil laili witra. Ya nu bali a sambayang nu sia sa magabi a last na witr. Na di ka bun intu mandusa. Ka kinadtalu sa ij'alu na kena amr inan a wujubi, tig u manga ulama. Dikena inan amr a makadusa ka. Enduken? Apia mismo na witr, kena inan wajib a sambayang. Sunnah muakkadah bu. Na ya pan kawajib i katatanggulian. Ya midtalu sa wajib su manga Hanafi. Ugaid a wajib i pidtalu nilan. Kagina su manga Hanafi na kinainin sa pardu wajib a mbilaya. Saki pardu, saki wajib. Mas makasu pardu kanilan. Makatimu bantu sa wajib ka manga Hanafi, sunnah muakkadah o muakkadah ku jumhur. Kagina ka maitu na di ka bun mandusa, Sheikh Amir Putu Sendar. Nakatarawih ka, na miwitr ka sa perengga imam anan. Na ulian nin na midtahajjud ka menem, na da ka den pewitr pa. Tig sa hadith antu, ij'alu akhira salatikum bil laili witra, ya nu bali a last a sambayang ku magabi na witr, na di nengka masupak ij'alu kalimat i mambu nu pekatan u manga ulama a sambayang a wajib sa kemakan kagabian. Namba su duhur, namba su fajar, udi na subuh, duhur, asar, magrib, isya. Da den salakaw san. Na kauma i sa mama, baginidsa kanu Nabi, akhbirni amma faradallahu alayya minas salah, ya pidtalu nu Nabi na khamsu salawat. Lima timan a sambayang. Na tig nin da den salakaw, tig nin da den. Guna man pedsuguan nu Nabi si Muadh sa Yaman, tig nin ya nengka panggumanan na manga ahlul kitab. Pasabuti ka kanilan i da den tasimban, ya tabi sa isa nin bu. Pasabuti ka saki sinugu aku nu Allahu Ta'ala, u taliman nian den na pamandu ka sian, pasabuti ka kanilan, fa'limhum, ipamandu ka kanilan i qad faradallahu alaihim, pimbaliwatan nu Allahu Ta'ala silan sa khamsu salawat, lima timan a sambayang. U kaped, besen tig u jumhur i witr, ya daw na sittu salawat. Ina ka maitu na da tawan na bintu, ya bu wajib a sambayang a lima timan. Dikena wajib i witr. Na ya pan gawajib i, ya nin maana na katatungguli nu antu. Ina ka maitu, endu bintu kagaga. Sabap sa pamanimun ka pahala antu. Matag a peran ka imam antu, man ka bun itindeg sa kamagabi. Taman sa witr a da kaliu, minunut ka kanu imam. Ya bu teri na kakahanda ka tahajjud, na midtahajjud ka, da problema tahajjud ka, da ka den pewitr. Entu den mewitr ka antu perengga imam antu. Wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Entu den ba su sawal idsa nu manga pagali tanu kanu mbala-bala a dalpa. Ina ka maitu na balasan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala i Sheikh tanu a nia. Taman sa ya nami nanggubasa kanu nia a Sheikh nami na wa makhtalafna fi syai'in naruddu ila Sheikh Ali. Way. Naruddu ila Allahi war Rasul. Wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafidhin. Jazakumullahu khairal jaza ya Sheikh Amir wa Sheikh Aiman, Sheikh Mukhaladin. Isa ini manga wata a tagapeda nami sia. Mangagi sia sa Jamiat Mu'tah sa Urdun. Nia ba pembidsuan nia. Ira da den sian pakua. Insya Allah na masi manga para manga magabi na sian Allah. Insya Allah. Allah. Maitu ba, assalamu alaikum. Ina ka maitu na di nami den paganduni nia, ikuan sian. Finish ko. Finish.